Ay, thanks so much. Puro ungol na lang kasi yan eh. Ayaw kong umungol eh. Allergy ako sa ungol eh. Hello, good evening, Sir Mikey. Si Sir Hello Mikey, po. magaling niya kumanta. Hi, Good Mikey. evening po sa inyo Shout out sa iyo. lahat. Good evening. Good evening po. Please follow him. Nasa ibang bansa siya. Puro ungol. Filipino pero. Friend na kami. Friend na kami. Friend na kami ni Mikey. Good evening po. Nagla-like din siya, Sisi. Pwede